Бүгін Ұстаз институтының білімгерлері Жамбыл телеарнасының аға режиссері Дана Смайловамен кездесті. Онда баспасөз құралдарының қазіргі кездегі жұмысы туралы сөз қозғалды. Жиында студенттер көкейдегі сұрақтарын қойып, идея ұсыныстарымен бөлісті. Таңға жайып алаң ойынын ұйымдастырып, режиссердің көзқарасын білуге ұмтылды. Сондай-ақ телеарна туралы тарихи, хронологиялық деректі фильмнен үзінді көрсетіліп, әуезді ән шырқалды. Болашақ ұстаздар үлкен өмірге маман болып қалыптасу жолында тек қана аянбай еңбек етіп, өз мамандығын шын сүйсе ғана өз ісінің шебері болатыны да айтылды.